Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaa saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nuummi inissiat ilaanni Ceresvejimi marlunngornerup ullaavani ikuallattoqarneranut atatillugu arnaq toqungasoq nassaarineqarmat politiit toqutsisoqarsimatillugu misissuinertik aallartippaat. Angullu 35 missaani ukiulik toqutsisimasutut ikuallatsitsisimatusutullu pasineqarluni marlunngormat unnukkut tigusarineqarpoq. Pasineqartoq Nuup Eqqartuussivianut sassartinneqalerluni politiinit ingiorteqarluni ullup qeqqa qaangilaaraa iserpoq. Taanna toqutsisimasutut kiisalu ikuallatsitsisimasutut pasineqarluni sassartinneqarpoq. Pasineqartoq pisunut marlunnut pisuunnginnerarpoq. Inissiami ikuallattumi najugaqartoq arnaq 80-inik ukiulik toqungasoq ippassaq marlunngornermi ullaakkut nassaarineqarpoq. Tassungalu atatillugu angut 35 missaanik ukioqartoq ippassaq tigusarineqarluni. Pisup sakkortunera politiillu misissuinerat kiisalu ilaqutaasut eqqarsaatigalugit sassartitsineq ullumi nalunaaqutaq 12.39 matoqqasunngortinneqarpoq. Politiit inunnit Ceresvejimi pinerluffiusimasup eqqaani pasinartumik pissusilersuuteqartunik inunnik takunnissimasunik ikioqqupput. Pingaartumik inuit Blok U-p qanittuani najugallit nakkutilliissutinik Blok U-p tungaanut sammisunik assiliiveqarsinnaasut attaveqaqquneqarput. Kalaallit Nunaanni Politiit 701448-mut, tassa 701448-mut sianernikkut attavigisinnaavatit. Angut 35 missaani ukioqartoq toqutsisutut ikuallatsitsisutullu pasineqartoq 72 tiimini tigummigallarneqassasoq Eqqartuussisoqarfik Sermersuup pingasunngormat aalajangerpaa. Royal Arctic Linep avammut nunatsinniit avammut nioqqutissanik assartuinermi akigititai 32 procentinik februaarip aqqarnganiit qaffattussanngormagit aasarnermut nunanullu allanut nioruteqartut akiliinerusalissapput. Taamalu qaffaaneq akerleralugu kisermaassilluni avammut assartuissaatitaanerup atorunnaarsinneqarnissaa Sulisitsisut Ataatsimiititaliaanit kissaatigineqarpoq. Nunatsinniit makkuninnga nunanut allanut nioqquteqartartut soorlu Polar Seafood Royal Greenlandikkullu avammut assartuinerminni 32 procentimik akiliinerusalersussanngorput. Vi kunne da nok næsten gætte, at det var fragtratestigninger. Assartuinermut akiliititat qaffanneqarnissaat eqqoriakannersinnaareerparput. 32 procentimiilli qaffaasoqarnissaa imaluunniit aningaasat nalinginut tapiliuttakkap 37 procentimiit 39 procentimut qaffaanneqarnissaa naatsorsuutiginngikkaluarparput. Taamaammat tupaallaqqaagut. RAL-ip avammut assartugassanut akiliititatik februaarip aqqarnganiit ima qaffattussanngorpaat. Qaffaaneq sorpassuartigut sunniuteqassasoq Henrik Lethip naatsorsuutigaa. Aalisakkammi nunarsuatsinnut tuniniartakkagut eqqorneqartussanngorput. Noget kan vi måske presse videre til kunderne. Ilaannaap pisisartunut tussagunnarsivoq, nalornivungali. Kinamiumik Kalaallit Nunaanniit Danmarkimut assartuinerup qanoq akeqarnera soqutiginngilaat. Taamaattumik apeqqutaaginnalerpoq uagut aningaasartuutitsinnut sunniuteqartissaneripput imaluunniit kilisaatini inuttat assartuinerup ilaanik akiliisittalissanerigut. RAL-ip sullissinera sutigut tamatigut naammagiunnaarlugu aalisarnermut nunanullu allanut niuernermut ataatsimiititaliami eqqartueqatigeereerlutik oqaatiginiagaat paatsuugassaanngilaq. Og der er man altså enige om at sige, nu må nok være nok. Isumaqatigiilluta oqaannarpagut naammaleqaaq. Sullissineq ajorseriarpoq. Assartuinermullu tunngasuinnaanngitsut RAL-ip qaffakkaluttuinnarpai. Taamaammallu Inatsisartunut kaammattuuteqarput. Nu vil vi egentlig opfordre til. Kisermaassisussaatitaaneq Inatsisartuni isummerfigineqassasoq kaammattuutigaarput. RAL-ip ingerlanneqarnera ullutsinnut naleqqutinngilaq. Niuerpalaarnerunanimi politikkerfiunerugunarpoq. Kisermaassisussaatitaanerup isummerfigineqarnissaa Sulisitsisut pisortaata ilalerpaa. Naallu RAL-ip Avammut assartuinermut akinik qaffaalernera paasisinnaagaluarlugu qaffaasutaasoq taama annertutiginera ernumanartippaa. Vores største bekymring her er jo selvfølgelig effekten for virksomheden. Suliffeqarfinnut inuiaqatigiinnullu sunniutissaa soorunami ernumatiginerpaavarput. Taamalu qaffaapiloorneq avammut nittarsaatissallugu nuannerpallaanngilaq. RAL-immi suliassaminik ilumut kivitsisinnaanersoq ernumatigaarput. Qaffaanermi pipallanneruvoq. Allaanngilaq aningaasanik maannakkorluinnaq pisariaqartitsigamik iliuuseqapiloortut. Fremstår som om man har behov for penge her og nu. Nunarsuaq tamakkerlugu akit qaffakkiartornerat ilutigalugu avammut nioqqutissat assartorneri akitsortussanngorlugit Royal Arctic Linep marlunngornermi nalunaarutigaa. Nunatsinni toqusut inaat qassit ima ittunik nillataartitsiveqarnersut Inatsisartuni ilaasortaq Qaanaameersoq Mikisuk Thomassen Naalakkersuisunut apeqquteqaateqarpoq. Taassuma illoqarfigiissani Qaanaaq assersuutigalugu oqarpoq: Aasami kiatsikkaangat toqusut timaat nilaat atorlugit nillataartinneqartariaqartartut. Ilisipallattoqartariaqarmallu ilisiartoqataasussaagaluit peqataanngitsuuinnarsinnaasartut. Nunatsinni oqaluffiit ilaannaat soorlu uani Qaqortumi Gertrud Raschip oqaluffia imaatumik toqusut timaanut nillataartitsiveqarput. Aana tassa toqusoqaraangat aana uunga ilinneqartarpoq, taava toqusut arlaleriaraangata aamma aajuna ikineq ilanngunneqarsinnaasoq, tassa toqusut marluk qamaniissinnaasarput. Aasami kiatsikkaangat nillataartitsivik iluaqutaasaqisoq Qaqortup ajoqia Nukannguaq Thor Møller oqarpoq. Iluartorujussuuvoq sila kiatsikkaangat tassani sivisungaatsiartumik uninngasinnaasarput. Illoqarfinnilu allani soorlu uani Qaanaap oqaluffia toqusunut nillataartitsiveqanngilaq. Illoqarfinnilu aamma nunaqarfinni oqaluffiit qassit toqusunut nillataartitsiveqannginnersut qassillu nillataartitsiveqarnersut Inatsisartuni ilaasortaq Qaanaameersoq Mikisuk Thomassen Naalakkersuisunut apeqquteqaateqarpoq. Timeq nillusarneqanngikkaangat ingerlaannaq asiiortortarnera taanna pissusissamisoortutut isiginnginnakku. Qaanaap oqaluffiata toqusut timaanut nillataartitsiveqannginnera pingaartumik aasami kiatsikkaangat ajornartorsiutinngorsinnaasartoq Mikisuk Thomassen Naalakkersuisunut apeqquteqaamini tunngavilersuivoq. Nilammik, ja, nilammik nillusaanerit makkua ingerlanniarneqartarput, kisianni soorunami ilaatigut iluatsissinnaaneq ajorput, immaqa amerlanerpaatigut pissutigalugu sila kiatsippallaaraangat toqusut inaat aamma kiatserujussuartarami. Tamannalu pissutaalluni ilisipallattoqartariaqartartoq Mikisuk Thomassen ilanngullugu tunngavilersuivoq. Illoqarfiup avataani ilaqutaqarsimagaanni taavalu tikittoqartussaagaluartoq nillusaanerit allallu makkua iluaqutaasinnaanngikkaangata utaqqisaqartoqaraluarluni ilisinerit siusinaartumik ingerlanneqartariaqartarlutik. Pissutigalugu nillataartumiititsisinnaannginneq toqusut timaannik. Mikisuk Thomassenip Naalakkersuisunut apeqquteqaani akissutissarsereeruniuk oqaluffinni toqusut inaasa sapinngisamik amerlasuut nillataartitsivilersorneqarnissaat pillugu Inatsisartuni siunnersuuteqassamaarpoq. Tassaniippoq eqqarsaatiga, apeqqutaaginnarpoq Naalakkersuisut qanoq akissuteqassanersut apeqquteqaatinnut, soorunami soqutiginartuuvoq ila. Nunarput aamma kiatsikkiartupiloorpoq. Sivisungaatsiartumik. Tamannalu Qaqortumi ajoqiusup paasilluarsinnaanerarpaa. Oqaannarluta ajunngimmat pinngitsoorneqarsinnaagami ullutsinnut taamaattoqarnissaq. Innersuukkusunnaqaaq sumiluunniit atulerneqarnissaa. Mikisuk Thomassenip Naalakkersuisunut apeqquteqaatini januaarip 25-ani nassiuppaa. Naalakkersuisunullu apeqquteqaatit ullut suliffiusut qulit iluanni akineqartarmata kingusinnerpaamik sapaatip akunnerata tulliani, tassa februaarip arfineq-pingajuani akineqarnissaa naatsorsuutigineqassaaq. Nunatsinni ikiaroornartup ajornartorsiutaanera pillugu Atassutip siulittaasuata Aqqalu Jeremiassenip Facebookikkut oqallissaarutaa Inatsisartuni partiinit innuttaasunillu ilalerneqarpoq. Ikiaroornartup nunatsinni inerteqqutaasup pitsaaqutai ajoqutaallu pillugit oqallinneq suli ingerlavoq. Qanoq ikiugassaavit? Pinngitsuisinnaajunnaarsimasunut katsorsaavimmi pisortap nakorsatullu siunnersortaasup Birgit Niklassenip ikiaroornartoq pillugu oqallinnermut politikkertaqarpallaarnera pissutigalugu peqataarusunnginnini erseqqissaatigaa. Nunatsinnili hashimik ajornartorsiuteqarlutik allorfimmut saaffiginnittartut taamatullu katsorsartittartut ukiuni kingullerni amerliartortut oqaatigisinnaanerarpaa. Det, vi kan se med hashen, den fylder. Hashimik ajornartorsiutillit katsorsartittartut initunerulersut takusinnaavarput. Allorfiup 2016-imi atorneqalernera ilutigalugu nunatsinni Qanoq ikiugassaavit? akeqanngitsumik katsorsaasoqartalerpoq. Tamanna katsorsartittartut amerliartornerinut aamma sunniuteqataasoq pisortaq nassuiaavoq. Det har helt sikkert haft en stor betydning. Katsorsartinnerup akeqarunnaarnikuunera qularnanngitsumik annertuumik sunniuteqarnikuuvoq. Angutit 220 arnallu 312 hashimik ajornartorsiuteqarlutik allorfimmut ikioqqullutik 2019-imi saaffiginnipput. 2021-mi angutit 377 arnallu 500 ikioqqullutik saaffiginnittut. Tassa imaappoq ukiut marluk ingerlanerini hashimik ajornartorsiuteqartut 65 procentimik amerlillutik ikioqquniarlutik saaffiginnissimapput. Pinngitsuisinnaajunnaarsimasulli ataasiinnarmik pinngitsuisinnaajunnaartarnerat akuttusoq Birgit Niklassen oqarpoq. Dem, der bruger hash. Hashimik atuisut amerlasoorpassuit imigassamik aamma ajornartorsiuteqartuupput. Aammali amerlasuut aningaasanoorajunnermik ajornartorsiuteqartuullutik. Pinngitsuisinnaajunnaarneq ataqatigiittutut taaneqarsinnaavoq. Hashi pillugu oqallinnermut peqataarusunngikkaluarluni haship pitsaanngequtai allorfiup pisortaata aamma nakorsatut siunnersortitut atorfeqartup nassuiaatigilaarpaa. Qaqugukkulli una hashimik pinngitsuisinnaajunnaartutut taaneqarsinnaalersartut. Man er misbruger. Pinngitsuisinnaajunnaartunngortarput imminerminnut avatangiisiminnullu kinguneqartitsileraangat. Nuna tamakkerlugu aanngajaarniutit pillugit paasissutissiivik tunngavigalugu katsorsartittut amerlasuut angerlarsimaffimminni 18-it inorlugit ukiulinnik meerartaqarput. Katsorsartissimasunit 594-iusunit 42 procentit meerartaqarput. Meeqqallu peqqissusaannut tamanna innarliisinnaasoq Birgit Niklassen naggasiivoq. Det er det, der sker. Meeqqat angerlarsimaffinni hashimik ajornartorsiuteqarfiusuni peroriartortut iluamik malugineqaratik inooqataasarput. Pingaartinneqarpallaaratik. Anaana ataatalu aanngajaartillugit attavigiuminaattarput. Kikkullu tamarmik aanngajaarfiusuni peroriartortut arlaatigut tarnimikkut ikilerneqarsimasarput. Innuttaasut 948 katsorsartinnissamut allorfimmit 2021-mi innersuunneqartut ukioq taanna ukiumut nalunaarusiami atuarneqarsinnaavoq. Allorfillu kommunini tamani immikkoortortaqarpoq. Kulusuup mittarfiani decembarip aallartilaarnerani 120.000 literimik uuliakoortoqareerneratigut nunaqarfimmi piniartut aningaasanik taarsiiffigineqarnissaminnik noqqaassuteqareernerati nerisa kingorna mittarfeqarfimmiut piniartullu pingasunngormat ataatsimeeqatigiipput. Kulusummi piniartut qulit katillugit 300.000 koruuninik taarsiiffigineqarnissaminnik piumasaqaateqarput. Kulusummi aalisartut piniartullu peqatigiiffiani siulittaasup Knud Kilimip mittarfeqarfimmeersunik ippassaq ataatsimeeqateqaramik qanoq piumasaqaateqarnertik ima saqqummiuppaa. Piniartoq ataaseq qaammammut 10.000 koruunimik taarsiiffigineqarnissaa pitsaaliinnarpaa, qaammatit pingasuni 30.000 pitsaaliinnartunik. Piniartut Kulusumit tamarmik ataatsimut iliorneqarnissaat pitsaaliivarput. Mittarfeqarfiit Kulusummi dieselimik 120.000 literimik maanngaannaq decembarip ulluisa aappaani aniatitsivoq. Upalungaarsimasut 46.000 literimik katersuinerat iluatsikkaluartoq sinnera 74.000 literi nunami immamilu sikup silallu ajornera pissutaalluni katersorneqarsinnaasimanngilaq. Tamatuma kingorna Kulusuup eqqaani puisi una uuliakoornermik mingutsinneqarsimasoq pisarineqarmat Kulusummi aalisartut piniartullu taarsiiffigitinnissaminnik piumasaqaateqarput. Tamanna mittarfeqarfiit tigulluaqaat Knud Kielime isumaqarpoq. Taarsiivigineqarnissatsinni qinnuleraalissamik immersugassat mittarfimmingaanniit tunineqarpugut Quttamminngaanniit. Immersuiartugut, tunngavilersuiartugut, tunniit uterteqqittussaavoq mittarfeqarfinnut. Kulusummi uuliakoortoqarneraniit ullumikkut qaammatit marluk qaangiutereersut Kulusuup eqqaani suli puisaasannera nunaqarfimmi piniartut maluginiagaasa aamma ilagaat. Quttamut takissaavippugut. Puileqanngingajavissarpoq. Ilaanni quttamut takiniaappugut. Aatsartuaannaraluarpoq piniartut tikittaanera kitteqakkaajoqquussuanngornikuuvoq. Kulusummi aalisartut piniartullu piumasaqaataat allaganngorlugit suli takunnginnamigit akissuteqarfigisinnaanngikkallarlugu mittarfeqarfinni ingerlatsinermut pisortaq Niels Kruse oqarpoq. Qanoruumulli tallimanngormat ima allappoq: Piniartut aalisartut nunaqarfimmilu najugallit oqaloqatigerusoqaagut taarsiiffigitinnissamut avatangiisinullu mingutsitsinermut tunngatillugu naalaarusuppagut suleqataarusullutalu. Pisoq assut ilungersunartutut isigaarput pinngortitamilu uumasunik inunnillu ajoqusiineq sapinngisarput tamaat annikinnerpaamiitinniarsaralugu. Tamannalu Kulusummi aalisartunut piniartunullu isumallualersitsivoq. Neriunnarpoq. Ilimasaanganilu nipaqarput taamaakkami immersugassami tunivaaligit Quttammiit marluk taakkua immersuiartugut tunngavilersortugut uterteqqittussaavoq mittarfimmut taakkuatit suliaqqitussaattugut. Kulusumi aalisartut piniartullu qulit taarsiiffigineqarnissaminnut immersugaat apuutereerpata mittarfeqarfinnilu piginnittut, tassa Naalakkersuisut peqatigalugit oqaluuserineqareerpata isummerfigineqareerpatalu mittarfeqarfinniit aatsaat oqaaseqartoqarusuppoq. Umimmaraannguaq una qaammatini arlaqaqisuni Kangerlussuarmiiginnalersimasoq tusagassiuutitigut sammineqareersoq suneqarsinnaanersoq pillugu isummersortut imaaginnavipput. Uumasuusivimmuukkaanneqarsinnaanera Kangerlussuarmiut ilaasa ajoriffissaqartinngilaat, pinngortitamulli uumasoqatini ilageqqilersinnaalluarai aamma isummersortoqarpoq. Umimmaraq qaamatinik arfineq-pingasunik utoqqaassuseqassangatinneqartoq qaamatillu pingasut Kangerlussuarmeereersimasoq una nunaqqatigiit alutorsaatigigaat pillugu tallimanngormat ilanngutassiaqarpugut. Suneqarsinnaanera Kangerlussuarmiut ulluni makkunani oqaluuseraat. Uagut kalaallit ileqqoqarpugut nallinnarpat naalliuppataluunniit toqorinnarneqarnissaa kissaatigisarlutigu. Kisianni una isumaq uumasuusivissuarmiit perusunneqarpat taanna piaakannersunik pinissaa uanga nammineq kissaatigisinnaavara. Umimmarammi uumasuusivissuarmiit piumaneqartoq Kangerlussuarmiut tusarsimavaat. Uumasuusivissuarmikkaanneqarsinnaaneralu eqqarsaatigineqartunut ilaasoq Sermitsiaq AG-p allaaseraa. Pinngortitamiileqqikkuni pitsaanerussasoq Kangerlussuarmioq alla aamma isummersorpoq. Jeg håber da, den kommer i kontakt med nogle af de moskus, der går ret tæt på. Umimmaqqatini maanngaanniit ungasinngitsumiittut naapeqqissagai neriuutigaara. Kilometerimi ataaseq missaaniluunniit maanngaanniit umimmannik naapitsisinnaavutit. Imaassinnaavoq umimmaqatigiiaat ilagisani ilageqqilersinnaassagai. Taamaalilluni inissamini pinngortitameeqqilersinnaavoq. Umimmaraq saniorsimasoq Kangerlussuarmiut ilaat isumaqarpoq. Toquinnarneqarpallu pitsaanerutikkaluarpaa. Takusarnikuuakka uumasuusivimmi umimmaat. Aamma soorunami kalaallit isaanni isigalugu kusanarpallaarneq ajoraluarput. Tassami, kusanaallutillu. Isikkuluusattarnerit pillugit. Una tassa uanga isummanni siullertut toquinnarneqarpat ajorinnginnerugaluarpara kisianni una periarfissaq aamma aappaatigut ajorinagu. Umimmaararsuaq. Uumasuusivissuarmiilersinnaanerali politikkerit atorfilittaasaluunniit aalajangigassarigaat Kangerlussuarmiut ilaat isumaqarpoq. Politikerne eller direktoratet finder ud af, om det er en god måde at gøre det på. Tamanna pitsaasumik aaqqissutaasinnaanersoq politikerit pinngortitaqarfiulluunniit paasiniartariaqassavaat, kisianni pinngortitamiileruni qaqqaakornanni pissusissamisuussaaq. Umimmaaraq suneqarsinnaanersoq pillugu piniarnermut naalakkersuisoqarfimmiit suliamik ingerlatsisoqartoq uppernarsarneqarpoq. Sulili oqaaseqartoqarusunngilaq. Kangerlussuarmiulli oqaasissaqarnerupput. Nunaqqatikka, nunaqarfimmioqatikka ajumissaaginnassuakka. Iluamik piniarumaaraat pisussat takkunnissaata tungaanut. Tassami piarannguugami ilimanarpoq arnaarsorsimanissaa. Umimmaaraq suneqassanersoq aalajangiunneqareerpat piniarnermut nakkutilliisoqarfimmiit aatsaat oqaaseqarfigineqarusuttoq naalakkersuisoqarfimmi immikkoortortami pisortaq Amalie Jessen oqarpoq. Issittormiut unammiuaarneranni inuit pinnguaataanik, tassa Arctic Sportsimi nunatsinniit peqataasut takutitsilluartut nunanut allanut sungiusaasup Kim Rosingip tulluusimaarutigai. Inuusuttullumi peqataanertik nuannaaqaat. Open female, please come on over here. Open female. Inuit pinnguaataani Arctic Sportsimi maannamut angusarineqartut nunanut allanut sungiusaasup Kim Rosingip iluarisimaarpai. Massakkut angusagutta ajunngitsorujussuupput. Aamma ippassaq unamminerit ima oqarsinnaavoq tupaallatsitilaartut kalaallit. Niviarsiaqqani nukarlerni, imaluunniit juniorini, Randi, 82 pissartanngorpoq. 13-inimmi ukiulik Ikerasammeersoq Randi Zeeb Sigurdsen isikkat marluk tukeriutigalugit, tassa two foot high kickimi kalaallini arnani siullerpaalluni kuultinnappoq. Tamannalu ilimagisimanngikkaluarpaa nuannaarutigeqaali. Nuanneq, misigillunga assut nuanneq. Taamatut piareersarsimavit kuultinnannissannut, ilimagisimaviuk? Naa. Isumaqarlunga soorlu arlaannik pukkittunnguamik piissallunga ilimaginnginnakku. Randi Zeeb Sigurdsen siullermeerluni Arctic Winter Gamesimut peqataavoq nuannisaqaarlu. Misigeqqaarlunga assut nuanneq pissanganarlunilu. Ikerasammeersup aappaa Angunnguaq Mathiassen aamma siullermeerluni Arctic Winter Gameseqataavoq misigisanilu pissanganarnerarpaa. Nuanneq pissanganaq. Pissangajumagai. Lars Jeremiassenilu kammattaartulereerluni oqaluttuaraa. Nuanneq kammattaartorneq aliikkut. Tuluttut oqalunnersuaq. Ilaana sumi tamaat tuluttut oqalorujoq. Arctic Sportsimik unammisartoq Inuuteq Josefsen two foot high kickimi ippassaq unammeqataavoq. Ullorli unammiffiusoq siulleq marlunnik bronzennappoq. Maannamullu angusani nuannaarutigai. Nuannaaqaanga assorujussuaq. Soorlu piareersarluarnikuulluta, eqqartuilluarnikuulluta, pissangallunikuulluta. Tassa angusassat angugatsigit nuannaaqaanga. Arctic Sportsimi nunanut allanut sungiusaasoq Kim Rosing ullunut tulliuttunut neriuuteqarluarpoq. Angusarissaartoqassappallu qasuerluarsimanissaq pingaartillugu oqaatigaa. Uku ullut tulliuttut aamma soorunami naatsorsuutigaarput ingerlalluissalluta. Ullormiit ullormut piareersarnigut ingerlattarpagut aamma pingaartipparput. Unammerup kingorna ingerlaannaq angerlamut qasuersariartoq. Una aqqutaa ungasilaarami unammiffitsinni najugaqarfitsinnut 45 minutsit missaanni busseqqaartaratta. Taamaattumik ullaaq makiaarneq unnukkullu inajaarneq aamma pisarpoq. Qasuersimanissaq pingaartipparput. Issittormiut Canadap ilaani Albertami illoqarfimmi Fort McMurraymi sapaatip akunnerani uani unammiuaarput. Illoqarfilli una suna unammiuarfigineqartoq. Fort McMurray nunaqqatitsinnit nunaqartumillu ima ilisaritinneqarpoq. Maaniippugut Fort McMurrayp immikkoortortaani Franklin Avenuemi. Illoqarfilli tamakkerluni 76.000 missaani innuttaqarpoq. Taakku ilagaat Arctic Winter Gamesimi pilersaarusiornermi aqutsisoq Elizabeth Priest. taassumalu oqaatsit pingasut atorlugit illoqarfinni ima ilisaritippaa. Dynamic, diverse, and resilient. Immini pikkunassuseqartoq assigiinngiiaartunullu inissaqartitsisoq qajannaatsorlu. Nunaqqatittalu Claus Nielsenip oqaatsinik pingasunik Fort McMurray ima ilisaritippaa. Uuliaqarfik ooruteqarfissuaq inuit pitsaasut nuannersoq. Claus Nielsenip Issittormiut unammiuaarnerannut Arctic Winter Gamesimut aqqanilissaannik peqataasup illoqarfik sumiiffigisarput ima kalaallip isaanik ilisaritippaa. Nuna manissorsuuvoq taava nillerluni anerlikulaartorujussuuvoq kisianni innuttaasut assorsuaq nuannersut, tikilluaqquaannarpaatigut. Fort McMurray naalagaaffimmi Albertap avannaata kangiatungaaniippoq uuliasiornermilu pingaarutilittut inissisimalluni. Taamaalilluni nunanit tamalaanit innuttaasut suliartorfigalugu najugaraat. Ullunilu makkunani issisiut minus 30 tikinngilaarlugu issilluni. Silaannaallu qanoq issusaa Claus Nielsenip nunatsinnut ima assersuuppaa. Qaqortup Nanortalik eqqaani tamakku issillualaaraangani isuuluttarami neriamik avannaaninngaanniit taamaakkami taanna taavalu anerlernera kisianni qaqqaqannginnami taamaakkami aneri qanoq oqassaanga kaaviiaanngillat taava ilai oqqumiunaanngillat naamik soorunami illup killingani blokki saniani kisianni naamik taanna kujataani malunnartorujussuuvoq assigigaa. Fort McMurraymi oqaatsit atorneqarnerpaat tuluttuujupput kisianni aamma nunap inoqqaavi indianerit Cree tamaanngaanneersuupput. Claus Nielsenillu maani indianerit oqaasii Cree ilinniaqqaarsimavai. Indianerit Creek ilinniarfigisaat siulleq Creek oqaatigisinnaanera ilinniartigikkamiuk høvding taamanikkut maaniissut oqaaseq arlaliipput kisianni taarusoqaaq taanna maani indianerit ilisaritinnerpaaqarpunga. Imaallaammi illoqarfik unammiuaarfiusoq ilisarisimanerulaalerparput Issittormiut unammiuaarneranni nunatta avataanit pisuni KNR aatsaat aamma taama aallakaatitsigaaq. Unammiuaarnernilu aallakaateriikkat aallakaatitassallu nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavatit. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani nutaarsiassaatitta ilaat, nittartagarput knr.gl aatsaannaq taareerigara. Tassanittaaq nutaarsiassat allat malinnaavigineqarsinnaanerit eqqarsaatigiinnassavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.